saya mau cakap tadi adalah kalau imam ataupun khatib menyampaikan khutbah, kalau dia tidak membaca salawat, batal khutbah itu. Karena membaca salawat oleh khatib adalah rukun khutbah. Apabila batal rukun khutbah, batallah atau tidak sempurnalah salat Jumat itu. Jadi imam tolong perhatikan khatib menyampaikan khutbah. Kalau dia tiada baca Quran, dia tiada baca salawat, sebelum dia mengimamkan salat, ingatkan dia, boleh ulang tuh khutbah tuh. Tapi kalau sudah bersurai, habislah pahala Jumat kan. Nah, itu masalah dia. Baiklah, hari ini kita berada di masjid, tahniah jawatan kuasa masjid, kehadiran bagus nih. Soal tiada listrik itu biasa. Samin ini pandai pasang lampu lantrik, gaslin lantrik, pelita popok saya pandai pasang, dan saya hidup zaman pelita popok. Nah, ini anak-anak nanti balik ke rumah tanya apa itu pelita popok. Jadi bila tiada listrik nih, baguslah juga nanti diingatkan. Saya mungkin tidak ingat tarikh hari ini saya menyampaikan kuliah maghrib ini, tapi saya akan ingat, saya bilang malam itu tidak ada listrik pada kampung tuh. Nah, itu jadi ingatan. Dan bila panas macam begini, maka tiada orang tertidur, dan saya pun tidak boleh bercakap panjang-panjang pasal panas. Jadi malam ini kalau siapa yang tidak percaya panasnya kubur yang sempit, lihat masjid yang besar tanpa kipas pun panas, apalagi kubur yang sempit. Jadi cepat-cepat kita ingat Rasulullah SAW dalam peristiwa hijrah dari Makkah ke Madinah, langkah pertama yang dibuat oleh Rasulullah bukan membina dewan, bukan membina kedai, bukan membina bangunan bertingkat-tingkat. Langkah pertama adalah membina masjid. Mengapa masjid? Karena masjid itulah simbol kewujudan umat Islam di situ. Masjid inilah tempat berhimpunnya umat Islam. Masjid inilah tempat bermasyuaratnya orang Islam untuk menyelesaikan masalah umat. Masjid inilah tempat untuk menyampaikan bantuan kebajikan dan sebagainya. Kita ini lain. Nah, ini mungkin dilupak pun sama ini. Pasal di Kerukan pun begitu. Kalau bantuan kebajikan mesti di balai raya, anda boleh di masjid. Kalau zakat boleh di masjid. Kalau ada pemeriksaan kesehatan tidak di masjid, mesti di klinik. Ini perangai kita. Ubah lepas ini. Apa saja aktiviti kebajikan kemasyarakatan boleh buat di masjid. Saya masa menjadi pengarah Yatim Sabah, saya memperkenalkan program derma darah di waktu malam dalam bulan Ramadan di masjid. Di pekarangan masjid. Orang bukan Islam pun datang menderma darah. Mengapa kita buat? Kerana dalam bulan Ramadan orang kurang menderma darah. Ada orang beranggapan menderma darah itu membatalkan puasa, walaupun tidak membatalkan puasa. Tapi bukan itu saja, pasal kita lemah, macam mana mau menderma darah? Jadi kurang bilangan penderma dalam bulan Ramadan sampai hari raya. Sebulan pula itu raya, bukan seminggu. Jadi hospital mengadu dan kita membantu dengan cara memperkenalkan kempen derma darah dalam bulan Ramadan di waktu malam di masjid. Kami boleh dapat sampai 100 pain, tapi bukan satu masjid. Sampai 5-6 masjid, satu masjid 20 pain, 15 pain boleh dapat. Itu cara dia. Jadi Rasulullah SAW memberi isyarat kepada kita betapa pentingnya masjid. Sebab itu langkah pertama Rasulullah membina masjid. Bukan dewan, bukan rumah besar, bukan pejabat-pejabat yang mewah.